Mon pauvre esprit poursuit son chemin dans le divin vouloir. Oh, combien le divin vouloir est heureux de voir sa petite nouveau-née qui va chercher ses actes afin de les connaître, de les embrasser, de les adorer, de les faire siens et de lui dire « Combien vous m'avez aimé !» Je m'arrêtai ensuite à la descente du Verbe sur la terre, et j'étais prise de pitié en le voyant seul. Mon doux Jésus, avec une inexprimable tendresse, me surprit et me dit « Ma très chère fille, tu te trompes. La solitude vient de la gratitude humaine. Mais pour ce qui est du divin, nos œuvres m'accompagnaient et ne me laissaient jamais seul. Tu dois également savoir que le Père et le Saint-Esprit sont descendus avec moi. Alors que je demeurais avec eux dans le ciel, ils sont descendus avec moi sur la terre. Nous sommes inséparables. Nous ne pourrions pas nous séparer, même si nous le voulions. Nous pouvons tout au plus nous bilocaliser. Et tandis que nous avons notre trône dans le ciel, nous formons notre trône sur la terre, mais sans jamais nous séparer. Le Verbe, la parole, peut bien prendre la partie opérative, mais le Père et le Saint-Esprit sont toujours concurrents. De plus, dans l'acte de ma descente du ciel, tous ont voulu m'accompagner et me rendre les honneurs qui me sont dus. Le ciel m'accompagnait avec toutes ses étoiles pour me rendre les honneurs de mon immutabilité et de mon amour qui ne finit jamais. Le soleil m'accompagnait pour me rendre les honneurs de ma lumière éternelle. Oh, combien il m'exaltait par la multiplicité de ses effets. Je peux dire qu'il me faisait un berceau de sa lumière. Et avec sa chaleur, il me disait dans un langage muet, « Vous êtes lumière, et je vous honore, je vous adore, et je vous aime de la lumière même dont vous m'avez créé. » Tous m'entouraient, le vent, la mer, le petit oiseau, tous et toutes choses pour me donner l'amour et la gloire avec lesquels je les avais créés. Certains exaltaient mon empire, mon immensité, d'autres mes joies infinies. Les choses créées me faisaient fête, et si je pleurais, elles pleuraient également, parce que ma volonté qui résidait en elles les informait de ce que je faisais. Et oh, comme elles se sentaient honorées de faire ce que faisait leur Créateur. Et j'avais la compagnie des anges qui ne me laissaient jamais seul. Et comme tous les temps m'appartiennent, j'avais la compagnie de tous ceux qui allaient vivre dans mon vouloir. Ma volonté les portait dans ses bras, et je les sentais palpiter dans mon cœur, dans mon sang et dans mes pas. Et me sentant investi par eux tous, aimé par ma volonté, je me sentais payé de retour pour ma descente du ciel sur la terre. Tel était mon premier dessein. Remettre de l'ordre dans le royaume de ma volonté, au milieu de mes enfants. Je n'aurais jamais créé le monde si je ne devais pas avoir les enfants qui me ressemblent et qui vivent de ma volonté. Ma volonté se serait trouvée dans la condition d'une pauvre mère stérile, qui n'a pas le pouvoir de générer et qui ne peut se former une famille. Par conséquent, ma volonté a le pouvoir de générer et de se former sa longue génération, de former sa famille divine. Après quoi, je continuais à penser à la descente du Verbe divin, la parole, et je me disais, comment Jésus peut-il jamais naître dans nos âmes ? Et le cher petit bébé ajouta, ma fille, me faire naître est la chose la plus facile qui soit. De plus, nous ne savons pas faire des choses difficiles. Notre puissance rend tout facile. Pourvu que la créature vive dans notre vouloir, tout est fait. Lorsque la créature veut vivre dans notre vouloir, elle forme déjà la demeure pour ton petit Jésus. Dès le moment où elle veut commencer à faire ses actes, elle me conçoit. Lorsqu'elle aime dans mon vouloir, elle me revêt de lumière et me réchauffe de toutes les froideurs des créatures. Chaque fois qu'elle me donne sa volonté et prend la mienne, je m'amuse comme avec un jouet et chante victoire pour avoir gagné le vouloir humain. Je me sens comme un petit roi victorieux. Vois-tu, ma fille, combien cela est facile pour ton petit Jésus ? Parce que lorsque nous trouvons notre volonté dans la créature, nous pouvons tout faire.
Notre volonté nous administre tout ce qui est nécessaire et tout ce que nous voulons pour former notre vie et nos plus belles œuvres. Mais lorsque notre volonté est absente, nous sommes bloqués. Chez certaines, c'est l'amour qui manque. Chez d'autres, la sainteté. Chez d'autres, la puissance. Et en d'autres encore, la pureté et tout ce qui est nécessaire pour faire renaître notre vie et la former dans les créatures. Par conséquent, tout dépend des créatures. De notre côté, nous nous mettons nous-mêmes à sa disposition. De plus, dans ma naissance, ma divine maman m'a formé une belle surprise. Avec ses actes, avec son amour, avec la vie de ma volonté qu'elle possédait, elle a formé mon paradis sur terre. Elle n'a fait que tresser toute la création avec son amour, déployant des mers de beauté pour me faire voir nos divines beautés et sa propre beauté qui brillait en chacune d'elles. Comme il était beau de trouver ma maman dans toute la création, où je pouvais jouir de sa beauté et de la beauté de ses actes. Elle déployait ses mers d'amour pour me montrer qu'elle m'aimait en toutes choses. Je trouvais en elle mon paradis d'amour, et j'étais heureux et joyeux dans les mers d'amour de ma maman. Dans mon vouloir, elle formait la plus belle musique, les plus délicieux concerts, de sorte que la musique de la patrie céleste ne manquait pas à son petit Jésus. Ma maman pensait à tout, afin que rien ne me manque des joies du paradis que je quittais. En me penchant sur son cœur, j'éprouvais des harmonies et des satisfactions telles que j'en étais ravi. Ma chère maman, en vivant dans mon vouloir, a pris le paradis dans son sein et l'a fait goûter à son fils. Et tous ces actes ne servaient qu'à me rendre heureux et à redoubler mon paradis sur la terre. Et ma fille, tu ne connais pas encore une autre surprise. Celle qui vit dans mon vouloir est inséparable de moi. Et chaque fois que je renais, elle renaît de nouveau avec moi, de sorte que je ne suis jamais seul. Je la fais renaître avec moi à la vie divine. Elle renaît à un amour nouveau, à une sainteté nouvelle, à une beauté nouvelle. Elle renaît dans les connaissances de son Créateur et elle renaît dans tous nos actes. Et même dans chaque acte qu'elle accomplit, elle m'appelle pour renaître et former un nouveau paradis pour son Jésus. Et je la fais renaître avec moi pour la rendre heureuse. Rendre heureuse celle qui vit avec moi est une de mes plus grandes joies. Aussi, sois attentive à vivre dans mon vouloir, si tu veux me rendre heureux, si tu veux que je trouve dans tes actes mon paradis sur la terre. Et je penserai à te faire goûter les océans de mes joies et de mes bonheurs. Nous nous rendrons tous les deux heureux.